Lowa xa 2. Namuntlha ni lava ku vulavula hi album ya Joe Shirimani. Album ya Joe Shirimani ku na swilo swo tala ni swi twaka hi vanhu. Vanhu va ri a yi bangi, van'wanyana va ku va n'wi pfarile, van'wani va ku yini. Mara ni vona nga ri vanhu vo tala va vulavulaka swilo swa negative album ya Joe Shirimani i vanhu lava nga yingiselangiki. Loko album ya Joe Shirimani u yi yingisela, u yi yingisela hi ndlela yo u nga yi compare na album ya un'wanyana just ku ri u va u kha u yingisela music, u ta swi twa ku album liya i album ya kahle swinene, i album leyi nga vupfa. Kahle hi komisa ka vaseketeri va Joe Shirimani lava yingiselaka Joe Shirimani va n'wi rhandzaka, Joe Shirimani a ngo va dyisa nghozi. Joe Shirimani u va endlele album ya kahle yo yingiseleka, yo album liya na loko u yi tlangisa u nga tlhela u nga jump-i na risimu. Va nga yi tlanga ku sukisela masungulweni ma yona i ya gimeta na yona leswi yi nga vupfisa xiswona. Hi ku basa ka sound a ni nge yi vuli hinkwenu ha swi tiva ku sound ya Joe Shirimani yi tshama yi basile. So i album ya kahle swinene, album yo yingiseleka. Vanhu vo tala ni vona nga ri a va yingiseli, ni vona nga ri maybe i ku vo tala va ha tsakeli ngopfu album ya Mister Post cause ni loko mi jika mi hala van'wani va ri album ya Joe Shirimani yi pfariwile or njhani ma swi twisisa ne? So ni vona nga ri vanhu vo tala va yingiselanga album ya Joe Shirimani i ku va ha tsakeli ngopfu album ya Mister Post ene ka swo fana na sweswo i swilo leswi hi nga swi expect-aka cause ha swi tiva ku ri yini Matsonga ma changa ma ti rhandzela beef and album ya Joe Shirimani a yi va na beef ma vo, so sweswo swi endlaka ku va rhandza album leyi nga huma ya Mister Post hi ku yi tele ngopfu hi beef ma swi twisisa ne? So album ya Joe Shirimani loko u yi yingisela kahle lava nga yingiselangiki yingiselani album mi nga judge album mi nga yi yingiselanga mi ta swi twa ku album i album ya kahle swinene i album leyi nga vupfa ya yingiseleka like ya nandziha ya tsakisa ma swi twisisa ne? U nga tlhela loko u yi yingisela kan'we loko u ri a wu se yi yingisela u nga tshama se u kha u yi repeat u yi repeat-a repeat-a hi ku yini ya ba i album ni to i swi safe ku ri ni vula ku ri yini ya ba hi ku i album ya kahle swinene yi basile tinsimu ta kona like hinkwenu ha swi tiva ku Joe Shirimani u creative ti creative like ma swi twa na sweswi yimbelelaka i swa creative ma swi twisisa ne? Album ya kahle swinene album ya Joe Shirimani a hi tshikeni ku sandza Matsonga ma ka hina hi yingisela music hi nga yingiseli munhu leswo hi yingisela nqambi yo karhi hi gina se hi pfaleka matihlo hi nga ha yingiseli tinqambi tin'wanyana a hi swona a swi laveki ka music leswiya hi ku a ni nqambi yin'wanyana na yona yi va yi tirhe ka ndzima ku like tinsimu ta yona ti fika twala ende yi tsakisa vaseketeri va yona ende van'wani va fika va sandza va nga yi twangi na album. Okay loko ku ri u yingiselini album u ku a yi a yi bi swa twala u yingiselini hi sayiti ra wena u vona yi nga bi ma swi twisisa ne? Mara loko u nga yingiselanga u nga judge album. Album ya Joe i album ya kahle swinene like yi vupfile ya yingiseleka yi basile hinkwaswo swi right. Loko hi sayiti ra mina loko no ni yi rate out of 10 ni nga yi veka ka maybe ni ku 8.5, 8.5 ya 8.5 out of 10. I album ya kahle swinene yi balanced ma swi twisisa ne? Eya so i yo koma mani ya album yona yi komile plus na tinsimu ta kona i ti 3 minutes 4 minutes ma swi twisisa ne? So yi hatla yi hela munhu a ha ri ku yi ya ha ri ku nandziheni ma swi twisisa ne? Hi xin'wana xin'wana xi tsakisaka hi yona album liya yi hela ya ha ri ku ku tsakiseni like wa ha ri ku nandziheliweni ma swi twisisa ne? Mara yona yi komile Joe Shirimani va hi rhobile va hi swayini ka album leyi cause like yi na ti-remix timbirhi then ti-track tinene i 6 se ma swi vona ku ri hi rhobekile mara na tona ti-remix ta kona ma swi twa ku ri ni ta ba swinene lero kahle hinkwato tinsimu leti a ti ri 8 ne i tinsimu ta kahle swinene ma swi twisisa ne? So a hi yingiseleni album kahle hi nga jahangi ma swi twisisa ne? Na swi tiva ku ri like vo tala the way va nga attached xiswona ka album leya Mister Post na leswi yi nga beef-isa xiswona ne maybe va ta yingisela risimu rin'we nakona va ri jump jump va tsutsumela ku ya yingisela letiya va va ti rhandza ngopfu va ti ba ngopfu ma swi twisisa ne? Mara ne a hi zameni ku hi yingisela album kahle hi nga jahangi hi ta yi twa ende a yi lehangi phela se loko u yi tlanga album kahle u ta swi twa ku ri ni i album ya kahle swinene like yi vupfile ku na vaseketeri vo tala ngopfu va Joe Shirimani lava ni nga va twa va kha va ku yini a Joe Shirimani u hi dyise mbodza Joe Shirimani a nga a nga ni vona nga ri a va yingiselanga album loko wo yingisela album u nga yi hi ku u teka masayiti mo karhi u ta swi twa ku album yi kahle cause ku na nkulukumba un'wana yena ni nga a ni tshame na yena loko kha ni yingisela album leyi nkulukumba loyi a nga landzeleli swa music wa Xitsonga ngopfungopfu ngopfu leswa beef u yingisela tinsimu to fana na ta va Thomas Chauke ma swi na va Joe Shirimani cause like khale va ri ka music ma swi. U te a yi yingisela kan'we a ku yo hayi nkulukumba lowu ta ku dlaya ma swi twisisa lero hi ku a nga twangi swin'wanyana or a nga yi tingiselanga ti-album leti nga huma ti nga na beef ti nga ku tsakiseni ka vanhu ngopfu u yo vhe a twa album leyi ne a swi twa the way yi nga na yi nga basisa xiswona the way yi nga yimbelelisa xiswona a swi twa ku ri ni i album ya kahle swinene ma twisisa so na n'wina van'wanyana zamani ku mi yingisela album mi yingisela mi nga yi hi ku mi lava ku compare mi yingisela nkambi kahle mi yi twa ku ri ni i chaye swa njhani kahle ma swi mi ta swi twa ku ri ni mi luza swo tala like ka lava nga yingiselanga album ya Joe Shirimani ni twa nga ri mi le ku luzeni because album yo nandziha ma swi vona mi ti luzisa ti-album to nandziha hi mhaka ku ma attached ka album yo karhi ma twisisa ni or hi ku mi langutele ngopfu e beef na yini na yini ma swi twisisa loko mo yingisela album kahle mi yingisela mi nga jahangi mi nga mi nga yi yingiseli hi sayiti ro mi lava ku jaja or ku tseketsela hi ndlela yo karhi mara mi yingisela hi sayiti ro mi lava ku twa ku yi njhani mi ta swi twa ku no album leyi album ya kahle swinene ka lava nga yingisela ni sure mi ta pfumelelana na mina ka mhaka leyi hi ku album liya vanhu vo tala va le ku ti luziseni hi ku a ni a va yingiseli va twa ku nandziha ka album va ha ri busy no lava ku yingisela ku mani mani u bifini or va n'wi bifini yena a nga tlheriselanga ma swi twisisa ni a hi tshikeni sweswo hi yingisela album ma swi album album ya kahle swinene yi vupfile tshikani ku tikayelisa music mhani mi tikayelisa music wo nandziha hi ku tshama mi languteli beef or swin'wana swo fana ma swi or mi va loko mi tsakeli album yo karhi ya munhu a ma ha lavi ku langutela a ma ha lavi ku yingisela album ya un'wanyana ma twisisa ni yingisela ti-album hinkwato mi ta swi twa ku ri ni vanhu van'wana va humese music wo nandziha swinene hi leyi album ya Joe Shirimani ya nandziha ya tsakisa like u nge bi na next the way yi tsakisaka xiswona album ya Joe Shirimani yi vupfile hinkwayo from ka ku sukusela ka track number one ku ya fika kwele makumu i track ta kahle swinene so ni nge ze na ha lehisa ni ta vhe ni gimeta kwala mina a no la ta ku ri like vanhu kota ku twisisa ku like vanhu va byela ku ri no man a hi yingiseleni na music wa Xitsonga hi ndlela ya kahle hi nga yingiseli nkambi ma twisisa ni mi le ku kayeleni ka music mi ti kayelisa music wa kahle swinene album ya Joe Shirimani ya nandziha ya tsakisa yi kahle yi vupfile ma twisisa ni so ni nge ze na ha ya mahlweni mi ta comment-a laha hansi mi ni byela ku ri mi yi vonisa ku yini n'wina ka lava nga yingisela mi comment mi ni byela ku ri mi yi twisa ku yini mhaka leyi n'wina ka n'wina yi njhani mina ya nandzihela ma twisisa ni na van'wani vo tala lava ni nga va twa va yingiseli kahle na swi twa ku no ya va tsakisa ma twisisa ni so mi ta comment mi vula n'wina ku ri n'wina yi mi khoma njhani loko nga si yingisela famba yingisela album u hi byela na wena ku ri album yi khoma njhani ma twisisa ni ni kombela mi nga rivali ku subscribe ni mi like mi comment mi hi byela mavonelo ma n'wina leri i jaha ra Mabasa shoes lowa sa twin inkomu.